Kak. Ya. Kak. Eh. Cang kal majalan magaé malu. Nah, adéng-adéng. Nah. Ih, adéng-adéng. Alih gaé ngoyong, emen ngoyong jumah. Ayo, Kak, nah. Nah. Ya, ya, ntar saya ke sana. Udah jam berapa ini baru kamu datang? Eh, maaf, Pak, maaf, Pak. Lama saya nunggu tadi tuh. Nggak disiplin banget. Eh, lalu saya gimana, Pak? Eh, Jayo, cai mapakéan rapi tumbén, biasané dekel gati. Ija maan pipis, ba magaé cai né. Wah, suba lah. Magaé kondén, mara nglamar. Tapi sing kanggoanga né dang maan nuduk, dompét maan nuduk. Béh, ba tawang kéto. Tingakné identitasné uliang naké. Bang, nyingak identitas, sorry. Ba raga mangkata raga nuduk. Uliang ngono. Tusing dadi kéto. Cai jak. Eh, tolih. Demian tolih cainé. Demian. Demian pesulap to. Oh, engké to. Luung sajan bisa menghilang ya. Béh, nyak bisa menghilang, nyak bisa ngéngkén, cang sing peduli. Yang penting idup-idup cangé jani. Misi nuturang Demian, ba apa karuan to, Tong. Eh, né pis liu, pis liu. Kal belanjang. Sing lapis ci. Eh, oyong mai banci dini nah, cang kal mulih malu kal mablanja. Eh, Kak. Ba trima magaé. Woi, suba, suba. Ba trimana, Kak. Eh, né, né ada tanda jadi. Oh, wih, oh, moné maan pis, Kak. Tanda jadi né. Ba trimana magaé, oh. Daar malu. Né, né, daar, Kak. Wéh, sing, né ba ada pis, né anggon meliné jaan. Tabungan ya masa depan, anggon tabung pis né. Tabungan? Wéh, sing ngidang, né kal belanjaang, né anggon meli jaan, né ba maan kéné, Kak. Kéngkén, Kak, eh. Né, daar. Eh, né, Bang. Adi Kak pengkung sajan, Kak, né. Amen ba sing, sing kéto, nah, adi jak Ayo bangsa Indonesia, dengan jiwa yang berseri-seri, mari berjalan terus, jangan berhenti, revolusimu belum selesai. Coba tuh munyi Kak. Nu pisé. Lamar gaé sing trimana. Né sing ada gaén, luluné njutin. Nih, dadine ngitung lulu. Adi. Abe ben lulu plastik ben. Bé, adi dadine kadem milu-milu jeg celepang mane adi menti milu-milu nyak plastik, nyak don. Sing peduli, senang nak kalah. Sing munyi deh. Kak, Kak, kenapa, Kak? Kak, bangun, bangun, Kak, bangun, bangun, aduh, Kak, bangun, Kak. Kak, bangun, bangun. Mai, mai jani ke dokter, Kak. Jani ke dokter, Kak. Aduh, bangun, Kak. Mai jani ke dokter. Aduh, Kak, Kak. Mai jani ke dokter, jani. Kuat, Kak. Kak. Kak, kuat, Kak. Kak. Kuat. Tapi, Kak. Kak. Nih, sebenarné cening cucu ané duduk Kak. Tugas ento reraman ceningé kena musibah. Jani orang Indonesia mentalnya semakin buruk. Kak ngaénin cening adan Rijaya, maarti R artiné Republik, I artiné Indonesia, Jaya artiné merdeka. Buat cening ngarepang Kak, apang nyidang ngaénang Republik Indonesia merdeka lan rahayu. Yéh, Rijaya. Yéh, madagang jani yo. Oh, madagang jani. Né kéto mara luung. Madagang apa? Madagang téh. Artiné pang ada penghasilan. Bagus. Pang ada bekelang. Beres jani bejak didi kéto. Oh, be lais téh né. Lais, né beliu, nah beliu man. Bagus, bagus. Lanjutin, Bo. Ya. Jalan dulu deh, nggih. Nggih, nggih. Pancasila. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Aku harus berevolusi. Aku lebih memilih mendidik mental anak muda dibandingkan membiarkannya tersapu arus negatif. Semua ini aku lakukan karena aku percaya mereka adalah emas bagi masa depan.